1000 ndizakubwezera ndikhulupirire ndithu. Kinkali nyamata wanga ine ndikupepesa kwambiri pakadali panopa ndilibe khobi lina lililonse. Ine ndizakubwezera simphatso ayi. Ndizakubwezera pakati masiku awiri. Ine ndikumvetsetsa ndikuziuza ndipasa komano chilungamo ndichi ine ndilibe ndalama. Kapena uninjala? Amwene phwanya. Chabwino ngati ino izo zichoncho bwanji usapita kwa mamanunso nkukatenga kampunda nkozo kuti uzapasa nthawi ina. Amwene sindingapite kumeneko ndabwereka kuti zambiri sindifuna kukhala no Mr. Kangongole. Ine ndi wokonza sindili ngati choncho iwe kumvetsetsa yachuluka kwambiri ndifuna ulemu wanga ukhalepo afano okhoza zinthu. Amwene tiziti utandoza chani? basi iwe ngovaya pa Google ukasecha kuti Mr. Sky ukatero ukandipeza pamenepo ndine Mr. Fix amwene. Okay. Mwanjira ina amfano okhoza zinthu izizi nsamona pulito wanga damselo ndifuwa kukumana naye apa wanzoti ufa ukatumira imene ndi njira yake basi. Pompano nakukufusa ndrama wana kuti ulibe ndrama zake sizomwezo zimene ufuna upitira kumusi kumeneko. Iwe ndi uyipa kwambiri wasankha kuti ineyo ndife ase kukonda chinkazi kumenekoko. Taona kali kodi neyo ufuna kuyesera kuyankhula chani? Moti ufuna undifotokoze kuti akazi onse amene ndimakumana nawo ndima nkhalira kuwapasa ndrama ndi choncho kodi ndiye kuti iwe sungakhale ndi nthawi yabwino ndi okondedwa wako chifukwa chani